Dwie sprawy. Po pierwsze, jebać hulajnogi elektryczne. Po drugie, mega ważna zasada punk rocka. Mówić proszę, przepraszam, dziękuję. Więc wielkie dzięki dla Constant East. Gratulacje i wielkie dzięki dla Pisuaru. I wielkie brawa dla Michała Wawro, który gra dzisiaj 3 koncerty. 3. A reszty zespołu też. Co? Ja też. Dobra. Teraz będzie...